Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mog bagi ókkole Bangladeci zailla ókkol dóijjil de inore thengna forinti Bangladecor BGB re gosái di diye. Zane ere torjoma gorí diba tokriban Rohingya man lagen. Ei Mog bagi loi de Bangladecor BGB loiyore tara de asé u zin Mog bagi dóijjil Bangladecor zailla ókkol fanir címattu Arkanor címare kúle felaiyore mas dórer en hoiyore manúic inore dóijjil de inore gosái di diye Bangladecor maze. Bangladece de yar age hoilde añára Mog bagi loiyore de asé hono has goba no goijjum, hítara tiya uino, tarare hono kula dama accept no gore, hono dece accept no gore. Te añára ítarar loiyore hono ekkán goron de asé, añáralla yián duniyar kanunor kélaf óibo, en hoilé. Te iya dekídde, óde óde tejarot bála gorí cúndor gorí kúille, zen ekkán dec loi arekkán dec loi, uggúa hókumot loi areggúa hókumot loi, zendilla bábe tejarot gorá fore, kanuni, endilla tejarot kúille, ar de asé, zin de asé oinno oinno dani torikar ham asé, zen endilla border or enti de asé, zendilla de asé, talukat gorá fore, zen uggúa hókumot eri, mane Mog bagi uggúa zen hókumot, endilla talukat gorer Bangladece. Te Bangladec hoó de yián hondilla dec, onora buzí faro. Añí public ore buzái de no, Bangladecor public ore buzái de no, public beci bála, cukuriya. Lekin hókumot zen uçí aiyé, in óiye de thiañ di besa za de hókumot. Buijjó né? Inor uore borosa gorí no fariba. Ami za hoi de Rohingya ókkol, e Rohingyar mosola yiánore hál óito no de de híba óiye de Bangladec. Buijjó né? Yián híba óiye de Bangladec. Ítara hókumot power ot aibar agottú hoór dhoilla, power ot ai baade gorár dhoilla. Hotá buzón né? Te ín de asé hás gorí Rohingyar mosola zendilla asé, yiánore óito no de de uddá Bangladece. Hotá buijjó né? Hál óito no de uddá Bangladece. Lekin Allaye sailé duniyar hono super power ot ruki no faribo. U Rohingyattu ki gorá foribó hoó na sirif Allah, Allar nobiye hoiyé torikar uore aiyóre, hókor uore aiyóre ham gorá foribó. Zodi Rohingya koum hókor uore aiyóre ham goródde óile, hono duniyar super power Rohingyar mosola yiánor kissú gorí no faribo. Rohingyar ham Rohingyaye hál gorí faribo, incállah. Zalem British ókkolor zulumore bordac gorí no fari, tarar átor maze ziyán asé yián loi zalem ókkolor mukabela goríbolla tíail de. 2017 mamela iín. Iín onora saiyóre ibrit hásil goríbolla di de. Take onoráttu furan hotá foórai no zafán. Rohingya koumor hálot onora só. 60-70 bosór fán British ókkole de asé Rohingya koumore zulum gorí aite, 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 aite. Rohingyar hók hári loi, Rohingya hoó de koumi nam mán uddá hári loi, British ókkole dil de tará dil ekkán hók. Yián hók hoó de yián hári loi, bekkún hári loi ar hári bolla kissú nai de. Genocide gorá dóijje, haça mara dóijje ar Rohingya ókkolottu hátor maze zendilla asé, yián loiyóre e ducmonor mukabela goríbolla tíaiyé de. Mor báiyain, iín saiyóre onora ibrit hásil goríbolla di de bazi ókkol. Take onora sóiyir uore aiyó fán, añára Bangladecor maze aiccí de, oinno oinno bibinno decor maze añára sófor goijjí de, héçe añára nationality loibólla no, héçe settle loibólla no. Zodi onora Rohingya koum óiyo de óile, zodi Musolman óiyo de óile, onorar maa boinore goijjé de zulum híinore yad goríyore Arkanor azadilla kiyal goró bazi ókkol. E zalem ókkole giróssore góttu elai di, e sur ókkole giróssore góttu elai di, tarar gór kobza goijjé de. Arkanor zominor gór no soli koumore, Arkanor zominottú kotol am goríyore, neelai diyore, tara iya kobza goijjé de, híin óiye de British ókkol, Mog ókkol, e zalem military hókumot ókkol. Hotá buijjó né? Ó bazi ókkol, ó Rohingya koum ókkol, iín foórai no felaiyó, iín yad goríbolla di de, iín zulum bordac gorí no fariyóre, tarar átor maze zendilla asé, híyan loiyóre ducmon mukabela gorí loi tíaiyé de. Kissú Rohingya ókkole iínore saiyóre de asé mozak gorér ya, oinno koume mozak goríbar agottú nizor koume mozak gorér, onoráttu ibrit hásil gorón sa. Ki asé, laçí loiyóre tíaiyé de, ei sei dine de asé teceror. Allar hañsé dhoóñr gunágar óiba. Iín zulum bordac gorí no fariyóre itaráttu ziyán asé yián loiyóre tíaiyé de. Buzón né? Itará hoó de fúno. Añáráre modot gorí dibo Allah, añáráre maribó dibo Allah, añára kissú nai, añárar átiyar óiye dibo Allah. Yíattun aró ar honó hoibar kissú nai. Musolman óiye de óile iínoré ekin biccác gorá foribó. Iínoré koumor muúntu aníyore social media maze de asé mozak goríbolla no. Beci dhoóñr gunágar óibo bazi ókkol. Iín ítarattú kúci lagedde no. dukkóre bordac gorí nofarí zalemor mukabela gorédde ziyán asé yían loi. Mor báiyain, Rohingya koum ókkol, nizoré goijjé dé zulúm hínor ín foórai nofélaiyó. Ín onorá yad táibolla bóliyeré e video clip yían aníyeré diyé dé bázi ókkol. Nizor koumoré goijjé dé zulúmor bodola loibolla kucíc goró. Hók ziyán Arkanor zominor uggúa nosóli koum Rohingya hári loi félaiye dé zalem ókkole yían wafes loibolla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Mor báiyain, aiyédde Rohingyar nosól nosól ín azadi zindigi nizor motherland Arkanor maze tará zindigi bosobas gorí fare fán, onorá jan kurban di óileyo azadilla kucíc goró bázi ókkol. Jazakumullah khair, fura Rohingya koumoré Allaye ettefak de unit óibolla Allaye dase hedayet gorouk, toufik ata gorí douk. Baral age zendilla óibo goi, nobi sonakku. Ei video clip yíanor maze zin hotá hoiyé, e mozin zodi ibá solor din dile óile, Allaye ibáre mumikká incállah biiznillah torokki goríbo, fura koumoré torokki goríbo. Eibar hár hamor maze Allaye sáñt dibo. Ibá zendilla muke hoór eriya. Lekin Allahu alam, ibá dilor hotá to no zane, dilor hotá gaibi hotá Allah bade hono kiyé no zane, alimul gaib Allah zane. Ibá zendilla hoiyé, endilla zodi sóiyi rasta gorí aiccé de óile, fura Rohingya koum ibáre sáñt dibo. Ei zonno Allah ibáre mumikká ibálla bóle asan gorí dibo, Allah ibár hár hamor maze Allah zitaibo. Ibá muke hoór de endilla dór de, nobi zone, hak hotá hoiyé. Zonne, te Allah yíanoré hifazot goré de bái. Te añára yíanoré hoóidde hámica, age sur goijjíla, dhahati goijjíla, zin goríba goró goi. Ei aró zor dahác mac hoóidde, dhahác mac ínoré hoóidde. Tuáñra age zin goijjíla, ehón sóiyi uráiyo, koum genocide háiye, koumoré genocide goijjé. Uggúa genocide, genocide háiye de koumottú ki gorá foré? Yían bekkún buzíyeré, sóiyi rasta uore aiyére Allah, Allah nobi hoiyé de torika loi zodi juddojuhud goródde óile, Allaye óite fare furan guná hínoré Allah bekkúnore maf gorí dibo. Allah yíanoré fosón goré de bái. Te cúkuriya, nobi sonakku zodi ibá muke hoór de híndilla ham goródde óile, ín fura koumottú matá lowa foribó bare. Allah hedayet gorouk. Ei sóiyi rasta uore aibólla, sóiyi rasta uore aiyére ham goríbolla Allah ibáre toufik ata gorí douk. Dua goríba bekkúne, mui nize dua gorim. Nobi sonakku hoór de híndilla zodi solde óile. Kempor maze honó hátiyar dóijje de partiye, honó partiye zodi Rohingya refugee re zulum goródde óile, haçedde, maredde híndilla óile, action loibolla. Hotá bála. Añí nize yían sai, fura Rohingya koum ó yían saádde. Buzón né? Hotá bála. Lekin hotá hoódde yían loi ham gorédde híin loi borabor né? Itarar koule edde feéle borabor né, moulovi sáb? Soó sai ekkána. Uottú ziín more bura bála hoiyé, manúic ín odde guruf ibá. Ibáttu hoiyé de odde. Tóile tuáñra muke zendilla hoór, ham héndilla gorón né? Tuáñra ya añí buzídde, fura Rohingya koume buzódde, tuáñra Rohingya zinze guruf ibá kúliyóre, kissú lano, mani, koumoré sóiyi rasta dehá di ítarare galali goríbolla, ítarare fisá goríbolla, ítarare attack goríbolla, endilla noór. Tuáñrar hotá loi tuáñrare hoóidde, añára inor maze honó dakél nái. Ze zendilla goríbo gorók goi, koumolla ham goródde óile ítara marhaba, ítara welcome zanai. Lekin tuáñra goródde hotá loi tuáñrar feél loi borabor né? Guruf ibáttu galali híin goijjé de more uottú kilin de hína, manúic híine. Hotá buijjó né? Ekkán no, aró asé. Emotto fura Rohingya koum insáf gorí hotá hoó. Inor keéngorí maincé biccác zaibo? Keéngorí biccác zaibo hoó zai? Etolla añí uoror kilibot hoiyí. Rohingya refugee kempor maze ziín de asé noiya noiya youth ókkol uçí aiyér, Rohingyar elomdar fuain ókkol. Tuáñra aijjó nani duniyai no dekó. Tuáñrare Rohingyar háin ókkole golos dagar maze estemal gorér, tuáñra yián tháar no for. Tuáñra buzó de añára elomdar maze, añára duniyai bekkún buzí, tuáñra kiccú no buzó. Tuáñrare golot maincé Rohingyar goddar ókkole tuáñrare estemal gorér. Tuáñra yián aijjó buzí no faro. Buijjó né? Etolla ítarare hoóidde, aijjó hoóidde, ó Rohingyar, mani, youth ókkol, Rohingya refugee kempor maze tuáñra zará zinze guruf kúllo, tuáñrare ibá kúla baiyé de, dekí de tuáñra kúllo de no, tuáñrare ibá kúla baiyé de, manúic óine ziínor fundor maze Rohingyar de asé háin buli hoiyóre moór foijjé. Tazzik mari diyé Rohingyare. Munafik buli hoi. Íine kúla baiyé de endilla dehá zar. Ar noóile tuáñra hoiyé de hotá loi edde, guruf ibáttu hoódde hotá, ham goródde ham loi borabor noór. Etolla hoóidde, ó Rohingya koumor noiya uçódde youth ókkol, onoráttu úciyar táa foribó. Zeno Rohingyar háin agor furan golot ziín asé, goddar ókkol, híine tuáñrare estemal gorí no fare fán, hotá yián hoóidde. Tuáñrare gail didde no, lekin tuáñrar hotá loi, tuáñrar de asé ham loi borabor noór. Hár ek, ze honó Rohingya tuáñrare attack goríbo, tuáñrar goródde ham loi. Hotá bála hoór, hotá hoór de yián tuáñrare añára salute zanai. Fuain ziín noiya fuain uçér, ítara elóm foillé yó, ítara koumor mutallek hon torika loiyóre ham gorí za foribó de, rasta sóiyi gánottu hóthaiyóre golot rasta bát maze loi zargói de etolla buli háin ókkole añáráttu mata foredde, dekídde tolla. Yar age yó dekkí, ehóno dekír. Onoráre loiyóre hás gorí noiya noiya yut ókkol ziín kempor maze uçór, elómdar, onoráre hoóidde. Onoráre murubbi ókkole ziíne onorár uottú murubbi ana gorér, ítara onoráre golot estemal gorédde ín dekídde hoóidde. Golot estemal gorádde ín manúic, ín dase ín nombor maijja. Oñçi fúrat dak diya hoó de Rohingya zobanot. Oñçi fúrat dak goijja manúic ín. Onoráttu ínoré buzí fara foribó. Hás gorí Rohingya rifuji kemfor maze asé de Rohingya yut ókkol noiya noiya leháfora goríyore koumor kabel bonódde fuain ókkol. Onorá gom gorí úciyar, onoráre golot estemal gorédde, ín dekídde tolla añáráttu hoó foredde. Hotá buijjó né? Onoráre golot ebbare mamuli sá maincé uddá gorér. Honó elómor hañte hañsé no manúic ín. Eçé WhatsApp or maze dui zarar hotá hoóidde no, onorá cúndor gorí, endilla maincé uddá onoráre estemal gorér. Ziíne yar age ARSAr nam bisi bisi háiye. ARSAr midiya kuwalai, ARSAr supotar kuwalai, ARSAr dase ín dóilla bodóilla hed buzar ókkol gorí, hé, zeén koume dase ARSAr uggúa zimmadar buzé man. Engorí ARSAr dase, ARSA ehón ínoré dur zimmadar dile no, koumor muúntu zimmadar kuwalai. Engorí dase koumorttú foicá loi hái giyé goi manúic ín. Ehón manúic ínor funor maze oñçi fúrat dak goijjé. Social mediattú manúic íne hanot dóri laitte nelai di manúic ínoré. Baade moidanottú yó manúic ínoré nelai di. Manúic ín koumor fisá laiggé. Onorá manúic ínoré siní no faror. Hotá yían hoóidde. Onoráre golot golot estemal gorér. Hás gorí kemfor maze leháfora goríyore Rohingyar fuain ókkol, ziín noiya noiya yut ókkol uçí aiyór. Onoráre hoóidde. Onoráre golot golot maincé estemal gorér. Onoráre sóiyi rasta bái solibálla buliyore rukawot mani banai féler. Mani tuáñra sóiyi rasta tuáñra lo no faiba dekídde. Ella tuáñrar uontú ziíne tuáñrare refari gorér, manúic ín golot manúic. Ín tuáñrattú gom gorí úciyar táa foribó, zodi koumor ham goittó mone hoilé. Elóm fori kabel bonor bála hotá, koumor fuain bála elómdar bonok, bála buzóiya bonok, bála siyasotdar bonok, bála koumolla ham gorílla bonok. Allar hañsé ami dua gorí, lekin onoráre bointo no dibó. Dekídde, onoráre golot golot estemal gorédde manúic íne. Hás gorí Rohingya yut ókkol ziín kemfor maze asó, onoráttu gom gorí úciyar táa foittó. Dekídde onorá zará onoráre estemal gorér, onorá estemal ór ínor maze. Age zaiyóre Rohingya koumoré kessú gorí no faribá, lekin tuáñra nize toba óiba de. Ehón lol no óiba, age ze lol óiba, zodi golot estemal goré dóile koumoré. Ziíne onoráre dase refari gorér manúic ín online táki. Ín honó onorár fúañti no, manúic ín añára fakka gorí siní. Fura koume siné. Buijjó né? Manúic ín oñçi fúrat dak goijja manúic. Koumor muúntu tazzai maijja munafek ókkol ín. Buijjó né? Ínor cokkoror maze no aiccó. Ó hás gorí Rohingya rifuji kemfor maze noiya noiya yut ókkol, noiya noiya dase student ókkol, Rohingya koumor. Onoráre hoóidde, onorá gom gorí úciyar. Onoráre golot estemal gorédde hoóidde, onoráre golot estemal gorédde. Onorá golot estemal ódde. Yían dekíyore hoóidde. Honó dinó koumor fáida gorí no faribá, nize yó kamiyab ói no faribá. Buijjó né? Nize yó kamiyab ói no faribá. Lot faiba akérit result ki neile. Tuáñrar golot kamor golot notija. Hétolla mata foredde. Golot ham goradde, ar tuáñra goradde, ín dekíyore mata foredde. Bára Allah hedayet goró. Ji, cúkuran. Assalamu alaikum.